Okay. Ah, esto. Oh, guapo. ¡Wow! ¡Dios mío! Okay. Nako, nakakaya ayaw naman talaga ng Joanna uminom pero mapipilitan siyang uminom dahil sa pakikisama. English. Thank you. Welcome. Kamu edukado. Edukasyon. Okay. Ah, isang bagay sa tuka. Okay. Oh. Sexy mama. Oh. Forever. Whatever. Jasper, hasayo ko mamaya. Ano? Jasper ha? Okay, asa na yung tugtog? Patugtugin tapos sasayaw. Okay. Asa na? Cerveza bien, eh. Esto? ¿Está bien? Sí, tiene un poco así. Asa en Miguel? No está bien así. Está bien. ¿Está bien esto? Suave. Ah, suave. Dios mío. Dulce. Dulce. Sarap. Aha. Sarap, sarap. Sarap-sarap daw. Sarap, sarap. Ano, kanina pa kayo minom? Pangatlo pa lang, konti pa. Oh, cheers. Cheers. Okay, oh, baso. Okay, okay. Sarap. Yay! Wala. Hindi na pa. Ayan. Ninang, halika dito, Ninang. Samahan nyo. Oo. Okay. Okay. Ahora, aquí. Aha, okay, okay. Jasper, halika dito. Jasper. Halika, ito yung mapapangasawa mo, Jasper. Ayan, ha? Apat na. Four. Ayan na po. Ayan si Jasper, 21 years old. Nag-aaral ba? Oh, pag-aaralin na kita. O ano ba? Para lang may magkaasawa. Gusto ko pala eh. Cheers. Cheers. Yeah. Yes ko. Pero guwapo parating, no? Jovencito, no? Sí, jovencito. No, parating. Ay, tipo de, ano, no? Sí. Kasi, Ako Ninong ha. Ninong. Ninong. Oh, padrino, adicho padrino. Padrino. Ah, Padre. suegro. Suedro. Asa na, bigyan natin yung mga ano. Oo. Alika, Joanna, vamos sa dentro. Pila na kayo para matapos ng... Ayan. So, ayan po mga amigo, meron po tayong Joanna, vamos. Meron tayong pa-surprise sa kanila. Surprise hindi naman nila surprise. Pila na kayo, na mabigay po. Mga kababayan ko, ang ating regalo. Joanna, kasi... okay, pila na po kayo. Aha. Diyos mío. Ferrar. Oh. Mama finish. Ano yun, Mama finish? Okay. Okay, Merry Christmas, Happy New Year. Para yan. Sí, aquí Chununis. Feliz Navidad. Feliz Okay. Navidad. Feliz Navidad. Navidad. Tan, tan, tan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Oh! I wanna read my face. Feliz Navidad. Tan, tan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh, thank you. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ajá. Oh. Oh. Oh, beso. Oh!
Ayan. Ajá, feliz Navidad. Pero también esto, no kaya gordo? ¿Ah? Gordo? Sí, así, ven. Ven, tawag ka na, tawag ka na. Ven, hasta acá. Okay. Wow, beautiful. Ah. Oh. Pero esto, mira, oh, jovencito. Mira. Rojo. Mucho rojo. Oh. Oh, abrazo. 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 Oh, Oh, Dios. yeah. Yan. Oh. Cada una persona, abrazo, ha? Abrazo. Ajá. Mhm. Abrazo. Ajá. Oh, padre. Ojo. Esto, jovencito. Así. Jovencito. Ajá. Abrazo, abrazo. Okay, abrazo. Okay. Esto, tu padre. Abrazo. Abrazo. Okay. Oh, okay. Oh, pero... pero no pwede tocar, no? Okay. Ah, esto. Oh, guapo. Fuerte. ¡Wow! ¡Dios mío! Okay. Abrazo. Abrazo. Eso, padre. Esto tu padre. Sí, padre. Tatay. Kiss. Okay, padre. Jovencito. Yeah. Esto, mira. Kiss. Brazo. Oh! Aha. Eso, brazo, beso. Okay, yan. Aha, abrazo. Abrazo. Hiya pa. Okay. Dalawa pa. Ayan, kay Kuya Sai, dalawa. Bakit? Ano? Hug. Ayan, ganyan pagtatay. Ganun lang yon. Okay, Kuya Sani. Ayan. Ayan, dalawa. Sa'yo na. Abrazo. Okay. Ayan. Eso, may natirang isa. Bahala kayo. Tirang isa. Okay. Abrazo. Ayan na. Kain po tayo, mga abigo, ng, ito, tikman. Yan ako, probar. Mira. Mira de barbacoa. Ayan. Meron tayo nitong hito. Sarap. Para masarap. And then, ano to, Puto na may kanin. magkaiba sila. Kamukha lang yata Lola Jenna. Parehas lang. Eso, pastel. Pastel, si. Dulce. Dulce. Asim. Komprobar. Di ba? Kain na kayo. Ayaw mo kumain. Okay, si. Kayo para Okay, komprobar. Sige nga. No, tiyan, sukal, no? Solo limon. Sal. Caldo. Ano ba? Bien, no? Sarap, di ba? Hindi sa matamis. Oh, masarap, no? Sarap. Okay. Sarap? Sarap. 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 Con cerveza, no? Bien. Dios mío. Sarap. Sarap. Ayan po mga amigo, ang sarap po ng baboy na ito talaga naman. At ay, Diyos mío. Sarap. Try. Por probar, ha dicho. Ayaw ka pa. Oh, Diyos mío. Like it? Yes. Oh, sarap. Sarap. Thank you, my love. Oh, Diyos mío, my love da. Ayan po mga kababayan ko, asan ba? Ang nangyari dito, parang masama ang loob ni Aba.
Hindi siya pinili. Ang hirap naman ang ganyan. Aba, ba't parang masama loob mo? Eh, gustong gusto na araw niya mag-asawa, eh, nano pa siya. Na ano ba siya? Tahimik. Sarap ng baboy, no? Masarap. Save yan, no? Sarap. Dulce. Dulce. Na dulce. Sabi yan, no? Así, ¿qué tú puedes decir a celebrar a Navidad aquí de Pilipinas, Joanna? Bien, Bien. sí. ¿Por qué bien? Porque primero aquí me tratáis bien. Ah, Sí, Ujú. me tratáis bien. como señora, ¿no? Como señora. Ujú. Con Tie- respeto. Respeto, ¿no? Sí. Ujú. Por eso estoy contenta, Contenta, y bien sí. para pasarlo aquí. Ujú. ¿Qué más? Bien. Naintindihan niyo ba sabi niya? Ang sabi niya, kamusta ka yung pag-celebrate mo ng Christmas party? Sabi niya, okay daw kasi siya daw ay tinitreat ng may respeto. Ganon. So, yung ganito pong kagaya po yung kanina, disclaimer po yon yung nakita niyo po na yung ating parang naghahanap siya ng asawa or ng boyfriend. It's a content lang po yun. Tingnan lang natin kung ano yung type ni Joanna sa lalaki na isang Pilipino. Ganun lang po, mga amigo. Pero sabi niya ay okay daw ang pagtanggap natin sa mga Pilipino. May respeto. Hindi kagaya doon talaga ang mga babae po. Sometimes binabastos talaga ang kapwa nila. Lalo na lang kapag umiinom, ganyan. Totoo, base po sa aking experience doon. So, hirap na sila ay i-respect. Yun po ang totoo, mga amigo. So, ayan, tahimik si Joanna. Pero happy naman at nairaos po natin ang ating Christmas party. Biglaan po itong Christmas party natin, mga amigo. Kahapon namin na-start. Tapos, actually parang hapon na naman to eh. Bili kami ng maraming hito, at saka pork chop, tapos puto, mga ganyan. Na okay na yun. So, yun lang namin sila ng grocery para sa kanilang family. And then, ayun. Pero happy, masaya. Masaya naman kahit papaano na ganito, simpleng celebration ng Pasko kasama yung mga ano natin, ang gagawa. So, thank you so much po sa inyong pag-support at happy. Ang saya ng content na ito. God bless po, mga amigo.